Пістің республикада 4 сентябрь олаңай кӱн полбас. Амды пу кӱнде хакас тілі пайрамы таныхталар. Хакасиядағы чайаачылар туразы паза писательлер пірігізі ағаа чарыдып чапсых чӧрім тимнеп салғаннар. Іди республика чуртағҷыларына 4 сентябрьдең 8 сентябрьға теере хакас тілінің пазылған кинделерні сала ниик пазынаң алып алар оңдай пар. Садаға прай 30 кинде сығарыл парған. Ол 2010–16 чылларда чарых кӧрген чайаачы тоғыстар. Мында пар Александр Чапрайның «Абахай Пахта» алыптығ нымағы, Михаил Кильчичаковтың «Талама кӧглері», «Кибелістер», «Убайилар», Иван Костюковтың чоохтары, Валентина Татарованың сарыннары паза даа пасхазы. Олғаннар хоос литературазы парох. Іди Анатолий Килижековтың «Чылығ кӱнде» киндезі кічіг палалығ іҷе-пабаларға паза ууҷаларға даа тузалығ полар. Илья Топоевтің иркеҷектерге паза Игнатий Миягашевтің олғаннарға тіп чайаачы тоғыстарында кибелістердең пасха ӱгерек хоостар пар. Оларны Россиядағы хоосчылар пірігізінің араласчызы Георгий Сагалаков толдырған. Пістің пар книга «Раскраска» Игнатий Миягашевтің паза Илья Топоевтің. Анда нимезі мағат, что ол прай хоостарды можно копировать поларға, и нинҷе пала пар, например, школада алай ба садикте, оларға прайзына пирібізерге. А пір книга, ну вот, аны тикпеске, чтоб хайраллирға, аны можно вот нинҷе-нинҷе чылға артыс саларға. Республиканың чайаачылар туразы 2015 чылда хығырығҷыларға Елена Абдинаның паза Ульяна Идимешеваның «Хакас чонның кибірліг чиис азырал оңдайлары» тіп 1000 кинде сығарыбысхан. Соонаң хоза 500 экземпляр чарых кӧрген. Хакас паза орыс тілінең пазылған кинде республика чуртағҷыларынаң пасха хакас чонның культуразынаң танызарға сағынчатхан улусха хынығ полар. Аны ідӧк пу чӧрім хоостыра садызып аларға чарир. Маңзырирға кирек, потому что пірее экземплярлар пістің асхынах. Например, алыптығ нымах, ікіліг книга, Анатолий Султриковтың, Сергей Карамчаковтың тоже асхынах книгалар халған. И вот мындағ книга-браслет пар, сувенирный вариант, ол пір ле халған. Пу чӧрімде аралазарға сағынчатхан хығырығҷыларға Хакасиядағы чайаачылар туразынзар айланарға кирек полар. Ол Ағбанда Лениннің орамазындағы 63-ҷі турада орныхча.